Karita kung daway kagayon ken kabsat makasal sarita tayo ni Apo Sanggunyan Bayan member iti Solusona ni Apo Marvin Pascua. Sir, adan sa iti nagpatulong iti biyangyo ken dati sir kat na-report sa iti biyang ti PNP Solusona ken ti PNP Lawag. Mabalingin kay historyaan sir no kasano da nga nagpatulong kanyayo sir? Then Apo Joey, itay malem nakaawat tayo iti tawag katigiti kalugaran tayo iti ili nga Solusona nga kayat dati agpatulong kada tayo. Even sir. And nai-refer da no kasano ti kanang rescue kano DJ Kabagyan dati nang tawag kanya tayo nga taga Solusona. Opo. Allegedly handa kano nga palubusan ida nga pumanaw iti pagobrahanda iti Discolandia. Kaya particular deti amyanan disco. Kaya gapot ti may nga rason nga kaya dati pumanaw kaya handa nga kaya di trabaho kinhamot nga di ti trabaho nga nagtulagan daw ko na di 18 years old nga babae nga nakasarsarita tayo. Nasakbay nga ni rescue kaya nakasarita tayo iti phone tamataw-tawagan tayo nagdamag tingi muna. Yes sir. Ket naka-advance kano iti 2,000 ket iso kano mat iti rasonan nga handa nga palubusan nga agawid. Ket may sapay digiti pagnaanda ket handa nga makapagnata iparit da ida nga rumwar ijay no ti aldaw nga oray off daw no awan kit trabaho da. Ket sa istorya na pa nga ijay taga Aurora province isoda hindi may sakat taga Nueva Ecija ket ti ammo dalaeng pagubraan da nga pangipananda kadakwada ket iti parte iti Cabanatuan City. Yes sir. Ngam agsidaaw danta na ibiyahe damot nga umay gayam iti Lawag City. Ket naibaga damot ket di nga ti pagobraan dagat may nga restaurant nga kaservidora. Ngem kastoy mat gayam nga pagliliwaan mat gayam ti papananda nga in require pa di employer nga mai-table diti 18 years old ket iso unay ti han na ma-acceptar iso nga iti nalpas tayo nga nanggan iti nga istoryada ket tinaptay nga dagos iti Philippine National Police Solusona. Yes, ket kadwa tayo nga na panagipag-coordinate iti PNP Lawag City. Ket nagturong kami amin sa Discolandia, particular iti amyanan disco ket na alami sigiti duwa nga babae na agtawon iti 24 kin 18. Ket na inimbitaran met digiti pulis deti lakay nga agtagi ko no employer da iti police station ket hangkon nangagan digiti nagsasaritaan da dio uneg in paubaya tayon iti investigation iti Philippine National Police DJ trabaho da. At least ket mo ag-decide ijay no ana ti mapasamak ket digiti duwa dadamoten iti husto nga tawen ket nalpas met laeng tatay na pagawid digitoy duwa ket agawid da pa lang di Solusona ta magipagda pa lang ti Kabagyan da ijay ta remedyo dan to ti pagplete da agawid sa Aurora province ken Nueva Ecija province. Oh, okay. So dito Kabagyan da sir na ikamang DJ Solusona po? Well, na ikamang DJ Solusona. Apo Joey. Okay. So, kalpasan nga na-i-report kada kayo kanyayo, sir, kas ag-serserbi iti gobyerno. So, insige damat nga nagtignay kayo, sir, tap na sakat matulungan dagitoy duwang babae nga haan nga taga dito Ilocos Norte, sir. When, ti pinagawat ko jay report ngamin kat at the force slavery, no, involuntary servitude ket panagkitak na anak mariro ket kasla da makomcommit nga trafficking. The initial nga
nga simrek ije panunot ko iso nga masapol nga maaktuaran ket nakita tayo DJ urgency nga masapol nga aggaraw tayo nga dagos ket so iti pinangtap tayo digiti suporta iti Philippine National Police ta iso da iti proper nga authorities nga mangisayang kat iti operation. Okay po. Sir, nabayag da ditoy Lawag City dagitoy duha nga babaeng, sir? 3 days da kano pa lang okay. Oo. So imbaglaan sir tada iti kabagyanda nga da ditoy Ilocos Norte nga nagsuplongan da sir, then insuplong damat kada kayo, sir. When no siguro awan kabagyan da ditoy Ilocos Norte dagitoy kun awan am amuda ket sigurado nagpaot da pay isoda nga nagobra nga lugar nga kontra iti will no kontra iti pagayatan da po Joey. Okay po. So sir, any appeal kadagitay kalugaran tayo at adagayam kastoy nga mapaspasamak iti probinsya tayo, sir. At tapno di kasakit no kasparigan adamat digiti agawis kanyada nga mapanagubra iti sa bali nga lugar ket amuda iti obobraan da, sir. Mensaheng kadakwada, sir. Siguro kamayatan na nga maibagak po Joey. Okay po. At masapol nga amo digiti tattao digiti hotlines iti Philippine National Police tapno oray sa din ti papananda ket masapol nga nakapunbok kanyada tapno kaspagarigan digiti pakaawisan da ket hamot gayam nga usto ka DJ nagsasaritaan daw no sa balimot gayam ka DJ original nga nagsasaritaan da. Sir. Amuda iti pagpatulungan dano ko apo Joey. Okay, sir. Sir, thank you